Komið sæl. Það var söðulega átt hjá okkur hér lengi vel fram eftir degi og svona tiltölulega milt loft sem að streymdi yfir landið. Hiti náði 20 stigum og rauninni gerði þá á nokkrum stöðum á norðausturhorninu. Hlýjast þó á Egilsstaðaflugvelli þar sem hiti fór í 20,0 gráður. En áttin var smá saman austlægur og norðaustlægur þegar leið á daginn. Því að það er þessi djúpa og krappa lægð sem er að koma hér til norðausturs á milli Íslands og Færeyja og hún svona stjórnar veðrinu hjá okkur næsta sólarhringinn eða svo. Við sjáum að það þéttast nú þrýstilínur yfir landinu þegar lægðin kemur nær og úrkoma nokkuð víða nú þegar og úrkoma getur verið bæði austanlands og náð jafnvel hér yfir á vestanvert landið en síðan sljákka nú smá saman á vindi og úrkomu þegar líður á morgundaginn. Og hlýtunga sem að fylgir nú þessari lægð en svona þegar hún er komin hjá og komin lengra til norðaustur þá fer hún að draga kalt heimskautaloft hér til suðurs og svona það loft allar kannski að vera svona aðeins viðvarandi hjá okkur næstu daga. Það er að segja hitatölur verða nú kannski svona í lægri kantinum svona með við júlí. En hvað var það svona sem eigin þætti veðurs, þá sjáum við hér stöðunum klukkan 18, skilins þessi komin hér inn á austanvert landið. Stinningskaldi eða allhvasst nokkuð víða hér með suðausturströndinni og verður það einnig hið minnsta staðbundið í öðrum landshlutum þegar þetta fer yfir og við sjáum síðan hreyfinguna á skilunum fara hér til vesturs yfir landið, getur ringt á vel úr þessum skilum og einnig er nú tölulegur vindur í þessu og þá hvað sýnir mestur á austurum á morgun. Þar getur verið nokk svo varasamar vindhviður þá sérstaklega fyrir ökutæki sem eru næm fyrir vindi og því við verum komin í gildi klukkan 15 á morgun og hún rennur ekki út fyrir aðra nótt. En það verður nú allir svona bjartar yfir á sunnan og vestanverðu landinu þegar líður á morgundaginn, getur nú séð eitthvað til sólar og svo svona gefur nú þetta allt saman eftir þegar líður á aðfaranótt til að mynda miðvikudags. En hér er þessi staðan nú klukkan 22 í kvöld og við sjáum að það er töluverð úrkomu í þessu sérstaklega á norðausturhorninu en við fáum væntanlega úrkomu víðar og jafnvel hér vestanlands. En síðan í fyrramálið þá er nú þetta norðan 8-13 metrar á sekúndu svona víðast hvar og þungbúið á Norðurlandi og allt austur og austfirði. En svona von til þess að það að fara að sjást til sólar eitthvað hér á suðvesturhorninu og síðan þegar hér er komið eftir hádegi á morgun eða klukkan 16 orðið svona mestulítið bjart sunnanvert landið enn er hann að rigna fyrir norðan og þessar vindhviður eru þá orðnar nokkuð svona varasamar hér á Austfjörðum og jafnvel á Suðausturlandi líka geta verið að slá þetta í 20-25 metra á sekúndu sem er einmitt mjög svo viðsjávert fyrir ökutæki og létta tengivagna. En þetta gengur síðan allt hægt og bítandi niður þessi annað kvöld og aðra nótt og miðvikudagur verður nú svona öllu rólegur hjá okkur eins og við sjáum hér. Það verður svona hæg vestlæg eða breytilega átt á landinu. Svona yfirleitt tiltölulega lygnt og jafnvel bjart veður víða á miðvikudagsmorgun en svo komi meiri raki inn úr vestri þegar líður á miðvikudaginn. Það mun hafa í för með sér að það getur náttúrulega dregið fyrir sóli hér vestanlands og svo verður aðeins meiri óstöðuleiki í þessu og það geta myndast nokkuð góða skúrir þá síðdegisskúrir inn til landsins. Á fimmtudaginn þá verður áfram róleita veður og til þess að gera rakt og óstöðugt og því hættu því að það gerir skúrir víða land og hitatölur eru svona mestuleyti á bilinu 10 til 15 stig en svo breytist þetta nú allt saman þegar að fara halla undir helgi því að það verður þetta nýlagð að koma inn þá á föstudaginn með stinningskalda eða allhvassan vind og talsverð úrkomu þá sérstaklega sunnan til á landinu og þessi skil leita síðan norður yfir landið. En við sjáum betur hverju framvindu með þá þróun. En það er þessi svona hvað í aðalatriðum hvað varðar morgundaginn, það er þessi krappa lægð sem er að leita til norðausturs, stífur norðanvindur, töluverð úrkomu í þessu fyrir norðan og geta verið hressilega vindhviður austan til og því að gera að fara varlega. Segjum það gott í bili.
Can you doing anything nice?